سلام به همه شما همراه‌های همیشگی مستر داد گیم تیوی، خوش اومدید به پوشش کامل رویداد ایکس باکس و بتسدا که در مراسم سامر گیم فست امسال قراره بازی‌های جدیدی رو بهمون نشون بدن و یا از آی پی هایی که قبلا معرفی کردن تریلر و اخبار جدیدی بهمون بدن. گفته شده که قرار تاریخ انتشار استارفیلد مشخص بشه، هم بازی انحصاری ایکس باکس، و حتی شاید گفته شده که بازی‌های انحصاری جدیدی هم قراره معرفی بشن همین امروز، و همینطور از بازی‌هایی که قبلا معرفی شدن تریلرهای جدیدی ببینیم. گفته شده حدود 90 دقیقه‌ای هست این مراسم و من هم الان دارم به صورت پخش زنده نگاه می‌کنم بر روی کانال خود ایکس باکس. همونطور که در تصویر می‌بینید حدود 3 دقیقه و 30 ثانیه مونده که شو شروع بشه. ساعت حدود 9:30 هست به وقت ایران و الانم که دارید پشت سر من رو میبینید خونه هستم، استودیو نیستم، برای همین پشت سرم الان فرق میکنه. و گفته شده که حتی زیرنویس فارسی هم قراره که داشته باشه این مراسم، که اگه داشته باشه خیلی هم خوب هست. من منتظرم که شروع بشه. لایک یادتون نره که خیلی به کانال کمک میکنه، و همینطور اگه دوست دارید موقع نمایش رویدادها و کنفرانس های گیمینگ پوشش کامل رو به صورت ترجمه فارسی ببینید، حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید، اون زنگوله بغلش هم بزنید که محض انتشار ویدیوی جدید بهتون اطلاع داده بشه. پیج اینستاگرام هم لینکش در قسمت توضیحات ویدیو در پایین هست، و همینطور لینک دونیت و حمایت مالی از کانال برای اون دسته از دوستانی که میخوان از کانال حمایت مالی کنم. من خودم الان پخش زنده میبینم، ولی خب برای شما احتمالاً 2-3 ساعت تاخیر داشته باشید، چون من تا میام ضبط میکنم و ادیت و آپلود و اینا میکنم یکم طول میکشه. با من همراه باشید، منتظرم که شروع بشه. خب شروع شده. ببینید زیرنویس فارسی هم داره، انحصاری کنسول ایکس باکس. بتسدا، آرکین، آستین. فکر کنم ردفال باشه دوستان. اولین گیم پلیش رو ازش ببینیم، ندیده بودیم تا حالا. ببین زیرنویس فارسی رو ببینید چقدر دقیقه. بله اولین گیم پلی از بازی، احتمال زیاد هم ردفال دیگه، چون نوشته هاشم قرمز بود، شبیه تبلیغ بازی. ببین همه جا خونه، احتمالا زیاد اینا خونه شما هستن که در اون تیزری که از بازی هم دیدیم پارسال بود، ولی اون دیگه فیلم بود دیگه، مثل این گیم پلی نبود. این گیم پلی حقیقت در تاریکی است. اوه خونه شامه، ببینید دقیقا چقدر ترسیده. تعدادشون بیشتره، ولی خیلی قشنگه گیم پلی. تک نفره هم از ظاهرن این. چی بود؟ یه نفر دیگه بود؟ احتمال حالا این یا کوآپه چند نفر است یا خود بازی این شکلی بود. دقیقا خود ردفال. ایول the bustling historic downtown, the seafront district, and the old lighthouse. ولی یه چیزی که توجه منو الان به خودش جلب کرده که چرا اینجوریه، گرافیک بازیه. انتظار داشتم گرافیک بازی از این بیشتر باشه، شبیه بازی‌های نسل 9 و بازی‌هایی نیست که با آنرال انجین 5 ساخته شده باشن. And these aren't just trashy movie vampires. These monsters blocked out the sun and pushed back all the water. Totally cut us off from the outside world. Gotta admit though, if I have to be stuck on an island full of vampires, I'm glad it's with y'all. Feelings mutual, I guess. Aw, thanks, Jacob. We've also got Remy, our engineer genius, and her little robot buddy. ببین هر کدوم توانایی داره.
مثلا این یه رباتی داره که And our resident expert on all things creepy. اینم مثلا میگه متخصص چیزای عجیب و غریبه. Last but not least, yours truly. I have these weird powers. یه منم یه قدرتای عجیبو دارم. اینم یه شخصیت دیگه است. We've been digging for answers but haven't found much beyond blood and death. Luckily, the vampires and their sycophants aren't discreet about where they like to nest. I bet the answers we need are inside those tourist traps turned fortresses. Spotted some bloodsuckers and their fan club near the festival grounds. Let's start there. Ghosting out. خب این احتمالاً بخش کاپ بازی باشه. ببینید چند نفرن. حالا یا بازی سینگل پلیره که بقیه بازها چند تا بازی دیگه هم همراهش هستن مثلا هوش مصنوعی، یا بازی کاپ باید باشه. ببینید چون دقیقاً خیلی با هم هماهنگن، به این خاطر میگم که بازی واقعی شاید باشه. اوه کیسه خون میگه. Going up. اوه چه قدرت جالبی. شبیه سنگ شد. My cryptid hunter's intuition tells me there's a nest nearby. یه لونه‌شون اینجاست. Found something. ولی من با زیرنویسش ترجمه کردم. زیرنویسش خیلی دقیقه. Where does it go? Some kind of collective consciousness. That's impossible. پس شو رو با ردفال شروع کردن. احتمال آخرش هم استارفیلد باشه. من اینطوری حدس میزنم. ممنون دوستان که از کانال خودتون دارید این شو رو تماشا میکنید. ردفال رو پس بگیر. ردفال فکر کنم اسم این قسمت. اوه شخصی سازی شخصیت و اسلحه ها. کاستومایز کامل. تو هم گازش بگیر. 2023 میاد. از تاریخ دقیق مشخص نشد، فقط گفته شد که 2000 و از همون روز اول هم با گیم پس میتونید بازی کنید. پس تاریخ انتشارش 2023 هست ولی خب دقیق مشخص نبود. خب اینم یه بازی احتمالاً ایندی فکر کنم دیدمش. این قبلش اسمش چی بود؟ گیمپلی ازش دیده بودم. بازی قشنگه. از اون بازی ساید اسکرولینگ دو بعدیه ولی خب قشنگه. ببینید حرکات جالبی داره. دشمنا و فضاهای بازی قشنگ طراحی شدن. خیلی سورئال و فانتزی. از طرفدارای بازی‌های کلاسیک احتمالاً از این خوششون بیاد. Silksong. این هم از روز اول در گیم پس میتونید باش بازی کنید ولی خب تاریخ انتشارش رو ننوشتیم. و اولی نمایش در جهان. ببینیم این چیه. انحصاری ایکس باکس. سکوانچ گیمز. اسلحه‌اش داره باش صحبت میکنه. از سازنده های ریکم مورتی. چقدر بازیش سورئال و فانتزیه. فضای خاص خودشو داره. یونا مثل من گاتلیانس هستن. گاتلیانس چیه؟ میگه چرا اینقدر منو محکم فشار می‌کنی؟ اسلحه شو داری.
خیلی فضای بازی منحصر به فرده، ولی خب ببین افت فریم داشت تو صحنه قبلی. مراحل اولیه بازیه. قیافه رو قیافه های شخصیت ها عجیبه. های آن لایف اسمش اینه. اینم اکتبر 2022 که میشه 2-3 ماه دیگه. اینم اصلا روز اول میتونید با گیم پس بازی کنید. اسمش هم های آن لایف بود. Welcome to the Xbox Bethesda Games Showcase. Today, we're doing something we've never done before. رئیس تجربه خلاقانه ایکس باکس، این زنه اسمش سارا هست. 12 months. You're going to see more gameplay than we've ever had in a show. دیگه توی این شو امروز گیم پلی بیشتری داریم از همه شوهای دیگه. And my favorite, the most anticipated open world RPG of the last 20 years. احتمال زیاد منظورش استارفیلد باشه. تو یک سال آینده میگه بتونید بازی کنید. شاید هم ردفال. You'll be able to play those games in more ways than ever before. You can play on your console, PC, or on the go with Xbox Cloud. همون Xbox Cloud. You can play with who you want, where you want, and when you want. Today we're going to show you more than 30 titles that are coming to Game Pass. And that is on top of the hundreds of titles coming to members over the next year. در یک سال آینده میگه عرضه میشن همشون. Our next announcement shows that the benefits of Game Pass go well beyond the console. ببینید دقیقاً سیاست ایکس باکس و مایکروسافت که میخواد گیم پس رو مهمتر کنه از کنسول. And now all Game Pass members will be able to unlock the benefits for these incredible games on PC and mobile. دیگه همه اعضای گیم پس میتونن برای کامپیوتر و موبایل بازی‌ها رو بازی کنن. Players have created a thriving culture of competition and creativity around our من games. رئیس بخش بازی‌ها در رایت گیمز. Unforgettable moments in esports to amazing creations that have blown our minds. Our community has continually taken Riot Games to new heights. Today, we're proud to invite the Xbox community into that world. We're bringing our biggest PC and mobile games to Game Pass. بزرگترین بازی‌های موبایل و کامپیوترمون رو به گیم پس میاریم. All Valorant agents, select cards in Legends of Runeterra, and Little Legends in Teamfight Tactics. این بازی‌ها همشون میگه به گیم پس و کامپیوتر موبایل میان. که همشون بازی‌های رایت گیمز هستن. ببینید دقیقاً تبلیغ گیم پس توی این بازی. اگه قبلا این بازی رو تجربه کرده باشید حتما این شخصیت ها رو هم دیدید. Riot Games. این والورانت نیست، شبیه والورانت یا لیگ آف لجندز. آره لیگ آف لجندز. یعنی اینا از همون موقعی که عرضه بشن ببینید حتی این چیزایی که نوشته میشه اونا رو هم زیرنویس میکنن. لیگ آف لجندز از اون بازی هست که مسابقات و تورنمنت های زیادی هم برگزار میشه و برنده و اینا داره اصلا. این Legends of Runeterra این هم یه بازی دیگه است باز از Riot Games. Teamfight Tactics این هم بازی دیگه از همین استوری Riot Games. این همشون میگه برای گیم پس میاد که میتونید بر روی کامپیوتر موبایل بازی کنید. Valorant هم که حتما خودتون قبلا دیدید یا تجربه کردید.
این همشون بله ببینید هم تورنمنت هایی که بقیه برنده میشن توی اون تعدادی مثلا شرکت میکنن در نهایت این نفر برنده میشه. جایزه خیلی زیادی هم بزرگی هم بهش میدن، پول زیاد. بله گیم پس لیگ آف لجندز، لجندز آف فرونترا، تیم فایت تاکتیکس، والورانت، بله پی سی و موبایل همشون نوشته شده بود. اصلا میتونید با گیم پس بازی کنید همشون. ببینیم چیه. I'm sorry, Amicia. Oh. For Hugo. He's not dead yet. A Plague Tale بخش دومش. داستان تاون. به به چقدر قشنگه. این بازی خیلی قشنگه دوستان. من این بازی خیلی دوست داشتم قسمت اولشو. گیم پلی اونم حتما دیدید، به صورت ترجمه فارسی تو کانال قرار دادم پارسال. ولی این دفعه این زیرنویس فارسی خیلی کار خوب کرده. مثل بازی اول الان مشعل رو روشن میکنه. یه گیم پلی قشنگ تا الان ازش ندیده بودیم، دیدیم ولی خب به این کاملی نه. هم گرافیک بالاتر رفته و قشنگتر شده، هم گیم پلی کاملتر و بهتر شده. ببینید میگه نکششون. ببینید کشتنش هم بهتر شده. دخترم هم بازیگر معروف است که از چهرش استفاده کردن. اسمش چی بوده؟ ظاهرا توی نسخه دختره هم مریض میشه. تاریخ 2022 میاد. خب خدا رو شکر حداقل، ولی خب ننوشته کی چه ماهی. بله این هم از همون روز اول با گیم پس. ایول انتظار نداشتم. مثل ردفال هم واقعا بازی بزرگی برای گیم پس که از همون روز اول در دسترس باشه. خب فورزا موتورسپورت هم باز نوشته بودن که نسخه بعدیش فکر کنم نسخه 8ش میشه، از سال بعد اوایل 2023 گفته بودن که عرضه میشه. حالا ببینیم. این همونطور که میدونید شبیه ساز مسابقات رانندگیه، یعنی مثلا فورزا هورایزن مسابقات عادیه، ولی این دقیقا مسابقات حرفه‌ای رانندگی رو شبیه سازی کرده. یعنی کاملا مثلا مکانیک های ماشین و اینا کاملا دقیق مثل واقعی شبیه سازی شده. تفاوتش با فورزا هورایزن اینه. و گرافیک رو ببینید چقدر قشنگه. بله بهار 2023 همونطور که قبلا هم ظاهرا شایع شده بود، یعنی همون زمستون احتمالاً یا اوایل بهار. اینم با گیم پس قابل بازی هست. Forza Motorsport is back. I'm Dan Greenwald, GM of Motorsport, and I'm joined by Chris Sasaki, creative director at Turn 10. اینم ظاهراً رئیس بخش بازی در فورزا موتورسپورت. Built from the ground up to showcase the Xbox Series X and S consoles, including techniques like real-time ray tracing on track. This is the most technically advanced racing game ever made. Today, we're excited to show you the all-new Forza Motorsport. امروز فورزا موتورسپورت جدید رو بهتون نشون میدیم. ایول. This track has been a fan favorite since the original Motorsport launched back in 2005. For the first time in Forza Motorsport, fully dynamic time of day brings Maple Valley to life in stunning detail. What you are seeing is an in-engine gameplay demo presented using a single camera with no cuts. Let's jump in with the M8. واقعی به نظر میرسه.
قشنگه. We've completely overhauled the driving experience. This includes a 48 times improvement in the fidelity of our physics simulation. میگه شبیه سازی فیزیک کاملا بهتر شده. میگه زمان روز رو جلو ببریم. این جزئیات دنیا چطوری تغییر میکنه. Everything you see is new and has been captured with photogrammetry and 3D material scans. Wow. Advanced rendering and procedural generation techniques bring a new level of realism to the track. واقعی گرایی رو دیگه آخرش رسوندن. حالا معروف اند واقعی گراییه. Here you can see the beautiful fall colors of Maple Valley. اسم اینجا میپل ولیه. 3D vegetation, skies and clouds, they all demonstrate a generational leap in beauty and detail. Let's advance time again. دوباره زمان رو ببریم جلو. You are looking at our all-new dynamic time of day. This is a fundamental system to the new Forza Motorsport. سیستم اساسی برای فورزا موتورسپورت is available on every track. These new simulation details add further depth, drama, and dynamics to the racing experience. In addition to our dynamic time of day, Forward Plus lighting and physically based lights come together to deepen the realism and immersion in the world. Changes in the time of day also change ambient temperatures, which affect track surface temps. Grip is also affected by these track temp changes, rubbering in, and of course, weather. Let's head to the pits. We've added features that players have been asking for. Tire and fuel management, multiple tire compounds, and new depth in car building create the ultimate racing playset. Advanced materials and shaders paired with ray tracing bring out incredible detail in the gold heat wrap, anodized aluminum, and carbon fiber. ولی احتمال زیاد برای Xbox One موجود نشه. Complex self-reflection is a place where ray tracing really shines. Car damage is a racing reality. In Forza Motorsport, car damage is reproduced down to the individual scratches on the bodywork. You can see here some of the new details in the directionality of damage, how the paint peels away at exposed and raised edges, in the wheel abrasions, and even in the dirt buildup. چقدر جزئیات کار کردم. Using the power of the Xbox Series X and S consoles, ray tracing makes everything feel more connected. Cars reflecting onto other cars. Cars reflect in their own mirrors, bodywork, brake rotors, and wings. همه چیز بازتاب و انعکاس داره. Things just feel more natural, more real. پیست منو یاد پیست بازی مافیا 1 میندازه. That the accuracy of our overhauled physics, the beauty of our cars and tracks, our new dynamic time of day, advanced car damage, and real-time ray tracing on track lead to a generational leap in immersion. واقعا یک جشن اصلیه. Is the all-new Forza Motorsport. میگه این فورزا موتورسپورت جدیده، این جزئیاتی که همشو توضیح داد. واقعا هم خیلی جزئیات کار کرده بودن. یا از زمان پویا. خب باز هم یه ایکس باکس گیم استودیو ببینیم این چیه. چهلمین سالگردش. چیه؟ اوه مایکروسافت فلایت سیمیلیتر. شبیه ساز پرواز. اوه چقدر واقعیه. ببینید دوستان
واقعی به نظر میسا. این از فورزا موتورسپورت واقعی تر به نظر میرسه. یعنی هر جای کره زمین بخواید شما بتونید میتونید برید. 40مین سالگردش. بله، نوامبر 2022. چهلمین سالگرد مایکروسافت فلایت سیمولیتر. ببینید چیه؟ اینم باز مایکروسافت فلایت سیمولیتره. میشه به زودی در مایکروسافت فلایت سیمولیتر. ببینیم چی هست. یه هواپیمای جدیده. فضا اینو نداشتیم تا الان توی مایکروسافت. یه ادان اضافیه برای هیلو. عجب. توی مایکروسافت فلایت سیمولیتر با گیم پس بازی کنیم. پس این هم در گیم پس هست. بلیزارد انترتینمنت تقدیم میکند. ببینیم چیه. فورتنایت چی هست؟ Journeys end, but a new one is right around the corner. Emma Strike! I am your queen! Let's take him to the wasteland! One punch is all I need. مشتی زد. Free to play, Raygun. Keep it moving. Boom, baby. Check me out. Do something. Get in there. It takes a team to tango. عجب لگدی زد. این شخصیت های بازی Overwatch 2 ارلی اکسس هم داره. اکتبر فکر کنم 2022 نوشته شده بود. 2 ماه دیگه. ملاقات تا حالا هیچ کس اهالی ویستلند به رکنینگ نرفتن. اما میگه من اومدم. Gets the throne. Oh. Welcome back, Chapter Jack. King Howell has never lost. Not in 13 years of rule. On the battlefield. Not until today. The reckoning begins. 5, 4, 3, 2, 1. Did you really think this would be a fair fight? ادامه دارد. Overwatch اکتبر 4 ظاهراً برای کنسول پی سی عرضه میشه. یا ارلی اکسس هم داره به صورت رایگان.
خب اینم اکران جهانی World Premiere Xbox Game Studio تقدیم میکند. Oxid Games. History is filled with moments of greatness. چیه؟ Some well known, some lost to time. But what about the history that could have been if you were its architect? این هم بازی Civilization نیست؟ How would you reshape the world? What new stories would you tell? And when your people speak, would you listen? How would you lead them in this new world? بکنم اون باشه. سالا Civilization باز میفهمیم. ادامه ببینیم. History is filled with moments of greatness, but these will be yours. چی؟ آرا History Untold تاریخ نگفته. خب بازی جدید بود. اصلا روز اولم با گیم پس باید من از اون بازی استراتژیه مثل Civilization و اینا. خب اینا بتسدا. پیت هاینز That includes a few of the projects being developed across Bethesda's 8 studios. مسئول ارتباطات و بازاریابی جهانی بتسدا. The world's first look at gameplay earlier in the show. Redfall is from the studio that brought us Dishonored and Prey. It's got so much of Arcane's DNA coursing through its veins. شواهد زیادی بازی آرکین داره. Open world campaign, deep customization, solo or with friends. We can't wait for you to play Redfall when it releases early next year. If you're looking for something to sink your teeth into right now, we've got the Elder Scrolls Online, where you can adventure alongside one of the biggest and most welcoming communities in gaming. This year, ZeniMax Online Studios is taking you somewhere that has never been explored in any Elder Scrolls game. The Elder Scrolls Online High Isle comes to Xbox next week. هفته بعد این قسمت از Elder Scrolls برای Xbox میاد. The Breton elite have lived in safety and comfort. But now, the embers of dissent glow beneath the pomp and circumstance. And whispers of a sinister plot stoke the flames of war. این ماجرای جدید، ماجراجوی جدید در جهان الدر سکرولز. زیرنویس فارسی هم دقیقه فقط بعضی وقتا جای کلمات انگلیسی و فارسی جا به جا میشه. جون 21 هم هفته بعد دیگره. Fallout turns 25 this year. Fallout میگه 25 ساله میشه. This storied franchise, Bethesda Game Studios takes Fallout 76 players out of Appalachia for the first time and returns to a beloved location. Expeditions the Pit is coming this September. Expedition the Pit میگه برای Fallout 76 میاد. ظاهراً DLC چیزیه. The first good news we've had in a while. It might not look like much. This place is our home. And together شما رو نمیدونم ولی خب از این فالوت 76 من خیلی خوشم نمیاد. خیلی طرفدارا هم ظاهرا فکر نکنم طرفدار فالوت هم از این فالوت 76 خیلی خوشم میاد. الان در دسترس هست ولی خب یک بازیه که نمیدونم به نظرم خیلی طرفدار نداره ولی این یه DLC جدیده براش اومده. نمیدونم چرا ولکنم نیستن هی DLC جدید براش بسازن. نسخه های اصلی فالوت بازی خوبی هن، قشنگی هن ولی این یکی اینطوری نیست. نسخه فرعی و آنلاین ظاهرا.
ولدپیت فالات 76 سپتامبر 2022 برای کنسول ها و پی سی برای کامپیوتر و همینطور گیم پس. ببینیم دیگه چی داره. Bethesda Games Studios has been busy, and not just with Fallout 76. After defining the role-playing genre with hits like Morrowind, Oblivion, Skyrim, Fallout 3, and Fallout 4, they're going even bigger with Starfield. Later in the show, my good friend Todd Howard will be here to reveal more of their next epic RPG. یکی دوستم در مورد این بازی RPG جدیدمون فکر کنم استارفیلد منظورش بود توضیح میده. دوباره Xbox Game Studios Forza Horizon 5 بهترین بازی سال 2021 از دید IGN. بیش از 20 میلیون بازی باز در سراسر جهان. فکر کنم یه بخش جدیدی از بازی باشه. از اون قسمت های شخصی سازی که پیست مسابقه و اینا رو خودتون میسازید. خیلی مشخص میشه چرا اصلا فورزا هورایزن 5 رو دارن توی نمایششون نشون میدن، چون بازی خیلی وقت منتشر شده. شاید DLC جدیدی باشه چیزی. هات ویلز احتمالاً DLC بله. او یه انحصاری دیگه برای Xbox. احتمالاً استارفیلد باشه. ببینیم. To give us a chance to start over. All that I know from their Earth are the creatures they sent along with us. And here on Arat, every day is a fight to survive. Arat? اسم اینجاست؟ Oh. But if anyone can tame this new world, we can. چه بازی؟ اوه همون شخصیت سینمایی هالیوودی اسمش چیه؟ نکنه بازی جدیده. جوراسیک آرک سال 2023 کنسول پی سی و همینطور گیم پس. آرک فکر کنم قدیما بود ولی خب ظاهرا این نسخه جدیدش بود باشه. خب اینم باز این انحصاری دیگه آنرال انجین. اوه این دیگه خیلی خفنه. چندشش میشه بازی عجیبی. یه زیاد از حد رفته تو ژانر وحشت. PC گیم پس Xbox گیم پس 21 اکتبر 2022. اینم باز 2-3 ماه دیگه. When the gods first emerged from the great below, we saw them as saviors. Instead, they unleashed a pestilence on our world. اینا چه خداهایی ان که تا اونن.
دارن دنبال خدا کشتن اینا. این چه بازیه؟ گیم پلی قشنگی داره. آره گیم پلی قشنگی داره. واه چه قدرتایی. میخواد خدایان رو بکشه. اصلا داستانش چیه؟ اوه موجودات عجیبی هم توی بازی هستن. دنیای عجیب و غریب. همینطور قدرت های عجیب و غریبی داره. ببینید پرواز میکنه. اسلحه های عجیب و غریب. ببینید میگم موجودات عجیب و غریب. فلینت لاک محاصره صبح اوایل 2023. موجود عجیب و غریب دیگه چی؟ باز هم از روز اول با گیم پس بازی کنید. چقدر بازی دادن برای گیم پس. اکران جهانی Xbox Game استودیوز تقدیم میکند. یه بازی جدید نیو گیم از خالقان ماینکرافت. Legends hold great power. این قیافش هم شبیه، ظاهرش هم شبیه ماینکرافته. Into our shared story. Some legends tell of peace and the beauty of simplicity. ماینکرافت هم از جمله اون بازی هست که خودتون میدونید طرفدار زیادی داره. And the end of all things. But the legends we hold dearest are legends of hope, of creativity, and of bravery. And friendships that change the world forever. This is the legend of a united overworld. United by you. احتمالاً شبیه ماینکرافت باشه و حالا با یه اسم جدید مثلا Overworld یا همچین چیزی. ماینکرافت Legends 2023 اینم برای گیم پس پی سی و ایکس باکس و همون دیوان از همون روز اول با گیم پس میتونید بازی کنید. دوباره یه انحصاری دیگه. من میدونم اون استارفیلد رو نگه داشتم برای آخر. این چیه؟ چه ورودی داشت. You wanted to make a new life for yourself. اینم باز تا یه بازی استراتژی
از دید اول شخص مثلا. مثلا یه سیاره دیگه است. چیه این؟ زمینه؟ زمین که نیست نه. And while you explored, you uncovered a mystery. I'm sure we can get to the bottom of this. Together. لایتیر فرانتیر، این هم بهار سال 2023 برای کنسول، پی سی و ایکس باکس کلاود و همینطور گیم پس میاد. بله دیوان روز اول با گیم پس میتونید این رو هم بازی کنید. دیگه چی داریم؟ بازی 4 نفره. روگلایک نوشته بود اگه اشتباه نکنم. روگلایک به بازی میگن که وقتی شخصیت هستی میره به بازی به اول برمیگرده. Gunfire هم اکتبر 2022 Reborn، تولد دوباره Gunfire. اینم با گیم پس بازی کنید. دیگه چی داریم؟ دوباره یه انحصاری دیگه. خب ردفالشون که جالب بود واقعا. این چیه؟ شبیه بتمنه. چیه اینقدر عجله داره؟ بندیکت. اوه قشنگه گیم پلی واقعا. ایوه اولین تیکه از چی؟ میگم تو بهم خاطراتش. او این خاطراتشه. قشنگه واقعا گیم پلی. از اون بازی دو بعدیه. بازی هم ساید اسکرولینگه ولی قشنگه واقعا گیم پلیش. آخرین پرونده بندیکت فاکس هم بهار سال 2023 برای کنسول و پی سی، ایکس باکس کلاود و گیم پس میاد. قشنگ بود. روز اول با گیم پس. دیگه چی داریم؟ Bonjour everyone. I am excited to be here today to tell you more about Interior Night's first original creation as Dusk Falls. It started with the desire to create a deep interactive experience as all Dusk levels Falls of players can enjoy together. Because stories are brilliant, universal tools that help us understand the heartbreaking beauty of life. This game is an uncompromising tale of family, resilience, and sacrifice, written like a prestige TV show with a unique motion graphic novel style that triggers the imagination. This is an interactive story powered by video games that gives you agency over the lives of far from perfect human beings. This is a thought-provoking experience you can play with people you love. اینتراکتیو یعنی بازی تعاملیه. دقیقاً همین خودش هم همینو گفت. As Dusk Falls is an emotional experience that we hope will leave a mark with everyone who plays it. میگه که خیلی احساسیه بازی.
دقیقا میگم به بازی شبیه از لحاظ گیم پلی شبیه احتمالاً دکوری باشه که جدیدن گیم پلیش رو گذاشتیم تو کانال. این خیلی منحصر فرد گرافیکش. قشنگه واقعا گرافیکش. خیلی متفاوته. ببینید خودش هم گفت یه فیلم تعاملیه دقیقا مثل دکوری. دکوری You were in the wrong place at the wrong time. We've been in the wrong place forever. Sometimes doing the right thing is doing the wrong thing. Got eyes on two hostages. None of us escaped that night. It's okay. Even those of us who made it out alive. این شکلی نشون داده میشه. دقیقا خود گیم پلی بازی داره این شکله. ظاهرا این هم مثل دکوری انتخاب و تصمیم اینا خیلی مهمه تو بازی. یعنی شما کارتون بیشتر اینه که به جای شخصیت‌های اصلی تصمیم بگیرید. مثلا مسیرها رو انتخاب کنید که بازی احتمالاً پایان‌های متفاوتی داشته باشه. بله ببینید هر خانواده یک رازی داره، هر راز یک هزینه‌ای داره، یک قیمتی داره. از داسک فالز تا 8 نفر میگه میتونید با هم بازی کنید. اینم جولای 19 به همین سریع همین سرعت یعنی یک ماه دیگه تقریبا با گیم پس. عرضه انحصاری کنسولی اینم برای ایکس باکس. این فکر کنم بازی قشنگ باشه. 10 میلیون بازی باز آنلاینه. بازی اکشن بتل رویال ناراکا تا 60 تا بازی باز میتونن با هم بازی کنن. بازی قشنگی به نظر میاد. آنلاینه دیگه. آخرین جنگجو باشید که باقی میمونه. گیم پلی قشنگی داره ولی خب تا منتشرم نشه مشخص نمیشه خیلی. اوه کراس پلی هم داره. یه حالت جدید برای کمپین. در زمان عرضه با گیم پس جون 23 همین چند روز دیگه 2-3 روز دیگه چون میگه هفته دیگه احتمالا. آره دیگه اگه اشتباه نکنم یه هفته 2 هفته دیگه دوباره ایکس باکس گیم استودیوز تقدیم میکند. این چیه؟ این هم باز از اون بازی های متفاوت و مناسب فرده که گرافیک خاص خودشو داره. اینجا چه خبره؟ احتمالا مربوط به زمان قرون وسطا و دوره تفتیش عقاید کلیسا باشه.
پنتیمنت اسمش احتمالا این باشه. آره نوامبر 2022 آبان تقریبا ماه آبان. اینم از روز اول با گیم پس. دوباره یک بازی دیگه از Xbox Game Studios. Special breaking report. More local teenagers have gone missing. This could be linked to the disturbing trend of missing teenagers from our otherwise quiet town. If anyone has seen the teenagers or has any other information, please contact the police department. Hello, micro friends. Great news! Virgil knows you might be a little homesick, but that can be repaired. بازی عجیبیه. First, you will need to survive the yard against terrifying insects and treacherous wastelands. گیم پلیشو نشون نمی. اول شخصه. Unfortunately, my memory chip is a little rusty. این بازی اول شخص. With a little maintenance, we can unravel why you are here. Before someone or something terminates your tiny existence. Good luck! میگه بازی کاملش رو میتونید بازی کنید دیگه، پریویو نیست. داستان کامل. گراندد 10 میلیون بازی باز سپتامبر 2022 دوباره گیم پس. دیگه چی داریم؟ دوباره اکران جهانی. خوبا رو برای آخر نگه داشتن، این حساری ایکس باکس دوباره. Helios. They search for someone who does not exist. The shadow. سایه. The forgotten child of a scattered race. Lost until now. من از بازی فکر کنم استراتژی باشه که از بالا نشون میده. Now they have awakened me. گیم پلی نشون بده ببینیم چیه. But I am not their hope. I am their reckoning. بازی سوم شخصه. من فکر کردم از بالا نشون میده. قشنگه. عجیب و غریبه. They will not drag me into their light. ایریان اسم عجیبی داشت. ایریان این هم سال 2023 میاد. اصلا روز اول با گیم پس بازی کنیم. بازی این هم متفاوت و منحصر به فردی به نظر میرسید. این چیه؟ I speak now to those who heed a darker call. نکنه هل بلید هم نشون بدن. این چیه؟ Those bold enough to cross the line of sin for deeper knowledge. Who follow an unquenchable yearning, born of blood and bone. To unlock the forbidden secrets and foulest black rituals, calling forth life فکر کنم
سینماتیک باشه، خود بازی اصلی نباشه، ربطی نداشته باشه. اوه To truly embrace this power, you must take it into the world. You will be shunned, scorned, marked as a living sacrifice. چیزی از گیم پلی نشون ندادم. کشیش راثما میگه خواهی شد. نکرومنسر واسه فیلم ایویل دد یا بازی ایویل دد. دیابلو، دیابلو 4. حیف که گیم پلی نشون نداد. گفتن که برای کنسول نسل 8 نمیاد. این خبر منتشر شده بود. یک کلاس جدید به بازی اضافه شده، نکرومنسر. I'm very excited to announce our 5th and final class, the Necromancer, a commander of the undead who joins the other iconic classes around the campfire in Diablo IV. مدیر بخش بازی‌های the elemental sorceress, Diablo, the crafty rogue, and the powerful druid. شخصیت جدید رو معرفی می‌کنه. The demon Lilith, the daughter of کلاس جدیدشون رو has returned and spreading corruption and evil as she fights to reclaim our dark gothic world as her own. And it's up to you to stop her. Now, Diablo IV is the culmination of the 25-year history of the franchise, building on top of the best of what's come before with some, you know, unique twists all its own. So let's dig a little deeper by watching, for the first time I might add, some Xbox Series X gameplay, while hearing from a few of the many people behind the game. خب ایول میخواد گیم پلی رو نشون بده. میگه این برای Xbox Series X ضبط شده. Action RPG, melding monster slaying and loot collecting with a fully realized open world. It's not for the faint of heart. It's gory and unnerving. It's creepy. Diablo IV is all about player choice. انتخاب بازیباز خیلی اهمیت داره. Diablo game and just expands them with all the new features that people really love and appreciate in modern games. اونطور که می‌بینید دیابلو از اون فرانچایز ها هست که خیلی طرفدار داره. شخصی سازی شخصیت میگه و کاراکتر. It's important to include robust character customization because then I can play the fantasy that I want to play. این شخصیت کاملا کاراکتر کاملا شخصی سازی میشه. Switch around your playstyle as well. Everything feels very powerful and fun. One of the really cool things about having an open world is your journey that you take throughout Diablo IV is your own. There's no linear path that you have to follow. جهان بازه میگه. Almost 150 dungeons in the game. و بازی به صورت خطی و مرحله‌ای نیست. Strongholds are an enemy territory that you need to reclaim. You might have a space that begins as a hostile area, but after you've cleared it out, the evil in this place has been cleansed. It now becomes a friendly town. Sometimes it's a new town, sometimes it's a new dungeon. There's a whole bunch of rewards that you get, and you have a real impact on the world as a result. No, you can't leave us here. They might come back any moment. Local events are really cool little story segments that happen within the open world. You'll just be running through the world and then a local event will pop up and you can choose to participate in it or get a group together and just wail on these like giant world bosses. These are events that take a lot of people and you really have to work together.
یه افراد زیادی لازم Being داره. able to see all the players on your screen, collaborating, trying to take this big monster down, it's epic. It's so easy to create a community. It makes Diablo more of a social experience. We've got fully enabled crossplay. If you have an Xbox and your buddy has a PC, you're going to be able to group up. Or you can play couch crossplay هم داره بین کنسول و sit PC. there and have a great experience. نه ظاهرا برای پلی استیشن نیست. Where players can engage in PvP. این هم بخش PvP یعنی بازی باز در مقابل بازی باز واقعی. You're also opening yourself up to being swung at. If you're like really good, the game actually marks you as like a champion on the map. میگه اگه کارتون خیلی خوب باشه همه بازی بازا شما رو نشون میده. Become a loot pinata and everyone wants to chase you down. The last story mission is really the beginning of a whole different part of the journey. Now you're set up for the end game, and that end game is rich with things to do that allow you to get more and more powerful. Whether it's new items or new dungeons or new Paragon boards, every single time you come back to play Diablo IV, there's going to be new stuff for you to experience. And it's something that we're going to support for years to come. I'm really excited for folks to get their hands on Diablo IV. Just to see millions of people really enjoying the different options. Through the campaign, local events, couch co-op, endgame, PvP, it almost doesn't end. And we are so close. سال 2023 بله تاریخ دقیقی نیست فقط نوشته سال 2023 از Xbox Game Studios. ببینیم که دوباره Sea of Thieves احتمالا تو این آهنگ میگه نمیشه همشو گفت. یه کابینتون رو شخصی سازی کنید. اسمش رو خواهی انتخاب کنید. To set sail as a pirate captain. That's why we really think that you should play this game. And it's available with Xbox Game Pass, of course. To set sail as a pirate captain. دورانه کاپیتان یا دزد دریایی هر کدومی که دوست داشته باشید. And you'll be amazed at what we have in store. The choice is yours, whatever captain you may be. Whether that's cold looting, no-stop shooting, rumble racing, or embracing, everybody's welcome in this game. So come set sail as a pirate captain. Our time is almost up, so as we leave, if you want to be a pirate captain, come do it in season 7 to see your thieves. فصل هفتم Sea of Thieves. بله. جولای 21 یه ماه دیگه تقریبا میریم آخرش. هلبلیدی، استارفیلدی، چیزی. خب اکران جهانی نه هنوز نرسیدیم به آخرش. اینم بازی قشنگی به نظر میرسه. دنیای آینه ها.
بازی خیلی متفاوته، یعنی طرفدارهای خاص خودش رو باید داشته باشه. ریون لاک. یعنی با سال 2023. ریون به معنی کلاغه. ریون لاک. خب این از روز اول با گیم پس دوباره اکران جهانی یا افتتاحیه جهانی و انحصاری ایکس باکس. خرش فکر کنم رسیدیم. آناپورنا استودیو همون استودیو بود که بازی 12 دقیقه رو ساخته. مثلا دیدید تو کانال هم داشتیم. عجیبی. عجب. بازی خیلی عجیب و غریب و متفاوت. کلا این استودیوی آناپورنا اینتراکتیو تو ساختن بازی‌های عجیب و غریب شهرت داره. 12 دقیقه شون هم خیلی بازی عجیب بود. رو کوکون 2023. خب اینم از روز اول با گیم پس. دوباره اکران یا افتتاحیه جهانی. این چیه ببینیم؟ اوه ظاهرش که خفنه. بازی ژاپنی به نظر میرسه. تیم نینجا پیدات کردم. قشنگی به نظر میرسه. این خود گیم پلی نشون ندادن، فقط فیلمه، کاتسینه، یعنی سینماتیکه. ولونگ فالن دیناستی. اوایل 2023 چیزی نشون ندادن از گیم پلی. کنسول پی سی ایکس باکس گیم پس و روز اول. بله Japan is the home to some of the most talented and well-known game creators anywhere in the world. We're thrilled to be working with Koei Tecmo to bring Wolong Fallen Dynasty to Game Pass day one. I'm also excited to be working with Team Ninja, who has a long history of building incredible action games for Xbox, and it's great to be working with them once again. Team Ninja. We know how important it is to our fans to continue to bring more Japanese franchises to Xbox. I'm excited to announce the return of one of the most highly requested and beloved franchises to Xbox from our partners at Atlas. دوستامون در اطلس میگه که یکی از مهمترین فرانچایز های ژاپنی رو ظاهرا برمیگردونن به ایکس باکس. همون بازی انیمه‌ای
بازی انیمه‌ای. من به شخص از بازی‌های این شکلی خوشم نمیاد. انیمه هستن دیگه، انیمه های پرسونای 5 Xbox One، ویندوز، Xbox Series X و گیم پس. 21 اکتبر. بله اونم که میشه 2 ماه تقریبا، 2-3 ماه دیگه. Now I'm excited to announce a زیرنویسش پرید. special partnership خب میگه between Xbox Games افتخار دارم که and one of the greatest همکاری بین creative ایکسباکس minds and و innovators in our industry. یکی از مهمترین Someone that I خالق‌ها have و admired for many years. کسی که خیلی وقت تحسینش میکنم. امروز مفتخرم که با هم کار میکنیم که یک تجربه جدید رو با هم میسازیم که هرگز ندیدیم. اوه کوجیما. میگه من کوجیما هستم. زیرنویسش پرید. یک بازی خیلی جدیدی هست که کسی تا حالا اون ندیده. میگه که خیلی وقت منتظر ساختنش بودم با تکنولوژی مایکروسافت. الان ممکن شده این کار، تا این کار رو بتونیم بسازیم. میگه که زمان خیلی زیادی برده. امیدوارم که برای شما هیجان زیادی و اخبار زیادی در آینده بتونیم به همراه داشته باشیم. ممنونم از شما. عجیب صحبت میکنم. خوشحالیم که کوجیما پروداکشن با ما کار میکنن در ایکسباکس گیم استودیو. امروز با برگشت that you can play over the next 12 months. Today's show celebrates the diverse lineup of global game creators of all sizes who bring with them unlimited potential. Starfield. Games from these creators will be coming to Game Pass every single month, including Naraka Blade Point, As Dusk Falls, A Plague Tale Requiem, Pentiment, Persona 5 Royale, Somerville, and Scorn, just to name a few. And we start 2023 with the launches of some of the most anticipated titles from the teams at Xbox and Bethesda. Redfall, Minecraft Legends, Starfield, Forza Motorsport, and more. This has been an incredible year as we achieved record growth across console and Game Pass, with millions of people playing our games every single day. And we have you to thank for that. Whether that's new players joining us through Xbox Cloud Gaming or our longest fans playing on Xbox and PC. We could not have done this without you. A year ago, we welcomed the talented studios at Bethesda Softworks to Xbox. Their teams have been hard at work, bringing their franchises to Game Pass, shipping updates to their games, and building new experiences for you to enjoy. We know that everyone has been eager to see Starfield. Our show today has highlighted gameplay, so it's only fitting that we end it with an extended first look at one of the most anticipated games in Xbox history. از مورد انتظارترین بازی‌های تاریخ ایکسباکس. این هم از استارفیلد میگه گیم پلی هم داره. عجب. و به انحصاری ایکسباکس هم هست. عجب جمله. ببینیم که چی هست آخرش این استارفیلد. نه بتسدا.
Starfield. خب نشون بده دیگه It's hard to express how excited all of us at Bethesda are to be here with you today. We're so grateful you're spending the time and we know you've waited a long time. ببینم تاد هاوارد معروف از بتسدا. Starfield. It's easily our most ambitious game ever. Like our previous games, it's an epic role-playing game where you get to be who you want and go where you want. بازی نقش آفرینیه. You'll be exploring space. So let's jump right in. This is early in the game as you arrive on the mysterious moon of Crete. قلمرو اسرارآمیز ماه اسرارآمیز کریت. یه اوایل بازی هم هست این گیم پلی. وقتی که به این سیاره اسرارآمیز وارد میشید. سال 2330. اوه. کریت ماه سیاره آنسلون. ظاهرا این خود گرافیک بازی باید باشه. یه ربات. بله این گیم پلیه. این اسلحه داره. سلامتی داره. نارنجک داره. According to the scanners, the abandoned research facility is in this direction. اوه شما یه نفر دیگه هستید. اول شخص ظاهرا. پشت سر اونید. ببینید سوم شخص هم هست. یعنی هم اول شخص هم سوم شخص. با هر دو حالت شاید ظاهرا میتونید بازی کنید. این گرافیکش هم خیلی واقعی گرایانه طراحی شده. این فیلترایی که گذاشتن. ببینید دوباره اول شخص شد. آزمایشگاه تحقیقاتی کریت. ببین دقیقا عوض کرد بین سوم شخص و اول شخص. اول شخص ببینید دزدا از اینجا به عنوان یک مرکز تحقیقاتی استفاده میکنن. آخرش یکم اکشن ببینیم. اندازش بد نبود. انیمیشن هم خوب بود، بد نبود. یکم افت فریم داره ببینید. شاتگان از نوع فضایش. خب نه قشنگه. من میگفتم شاید مثلا یه بازی خیلی آنلاین و آنلاین محور باشه ولی خب ظاهرا این شکلی هم نیست. از این لحاظ حداقل خیالمون یکم راحت شد. فیش گرفت. هر شد هم پروازم میکنه یارو.
After some initial encounters, you're invited to join Constellation, who, in the future the game is set in, are the last group of space explorers. To meet them, you'll head to the capital city of New Atlantis. به پایتخت نیو اتلانتیس. سیاره جیمسون، پایتخت آخرین گروه فضانوردان. در رو باز کرد. Welcome to Constellation. We have a lot to talk about. We're all here because we're committed to the biggest question of all. What's out there? بزرگترین سوال تاریخ. These artifacts could be everything we've been looking for. As to what they are, what they're building. You'll be part of solving that puzzle now. قشنگه اگه ماجرا داستانش این باشه قشنگه. You found something? A new guy found it. You dug up the artifact, right? That means you saw it. The visions? The artifact you found appears to be one of many, scattered across the galaxy. If we can find more, we can unlock their secrets. Beautiful, isn't it? The man who sold me this told me that it spoke to him. Of course, animation چهره‌ام قشنگ بود. full of groups with other priorities. That's the Crimson Fleet! Everybody get ready! The fleet doesn't follow the rules. Agree to work for UCC step. Together, we take down these cutthroat pirates. نظر موجودات فضایی یا دزدای دریایی، دزدای فضایی. We're peacekeepers. We protect the people of the Free Star Collective. When you sign up with the Crimson Fleet, no one quits. The only way out is death. The path ahead may be dangerous, but we are not stopping. Most Dusties don't even make it this far. Because whatever lies at the end of this road will change humanity. موضوعش جالبه، داستان بازی موضوعی که داره جذابه، یعنی آدم جذب میکنه. That gives you a look at the stories in Starfield. داستان‌های استارفیلد. Ultimately, it's not our story, it's the story you create by who you are and the choices you make. And that starts with character creation. ساخت شخصیت. It's our most flexible yet. You can customize all the elements of how you look. چقدر جزئیات داره تو ساخت شخصیت. Says here you spent some time as a diplomat. Having a way with words might prove useful. There are optional traits, and these come with unique advantages and disadvantages. But it's not just in how you can look, but in how your character plays and develops. The skill system combines the best from our previous games, and you can unlock new skills as you level up, and then you rank those skills up by using them and completing challenges. And there's deep crafting systems, from running research projects with resources you find, to crafting weapon mods. سیستم کرافتینگشون و همینطور سیستم مهارت‌ها و اسکیل. These act as a home away from home for survival and resource generation. You can choose where and how to build each one, and you can hire characters you meet to keep it up and running. But that's not all. ببینیم You که can even build your own spaceships. فضاپیمای خودتون میتونید بسازید. اینم هدایت فضاپیما. اعضای خدمه رو انتخاب کنید. سفینه است. خیلی باحاله.
انواع فضاپیماهایی که ساختن. It's not just how the ship looks, it's how it performs. From engines to shields to weapon systems. Because yes, you can fly it. میگه میتونید باید پرواز کنید. بقیه چیزا مهمه. مثل موتور و اینا. الان داره باش پرواز میکنه ببینید. آره این گیم پلی خود بازیه. داره به سمت یک سیاره دیگه میره ظاهرا. جنگ هوایی، جنگ فضایی. زحل. چقدر جذابه. اونم باز هم حالت اول شخص داره هم حالت سوم شخص. ببینید این در حالت سوم شخصه که سفینه رو نشون میده، این حالت اول شخصشه، یعنی امکانات زیادی برای بازی در نظر گرفتن، انتخابات زیادی. نبردهای فضایی. واقعا قشنگه. We can't wait for all of you to experience the game. Thanks again for being with us today, and thanks for all the support you've given us over the decades, especially on this game. It's been an incredible journey for us making it, but we know that's really only the beginning. For it's when all of you play it that the real journey begins. And you may be wondering, just how big is this game? So we thought we'd take one last moment and show you. بهتون نشون میده که بازی چقدر بزرگه. ببینید چقدر. یکی از سیاره‌ها جمیسون. You can land into Atlantis. You can also land and explore anywhere on the planet. هر جا که بخواید میتونید فرود بیاید تو این سیاره. It's not just this planet. It's all the planets in the system. همه سیاره ها. Barren but resource heavy ice balls to Goldilocks planets with life. And not just this system, but over 100 systems. میشه 100 منظومه 1000 سیاره for you to explore. We can't wait با این گرافیک. to see what you find. خب داستان چی میشه؟ چه داستانی پشتشه؟ مگه میشه بازی اینقدر بزرگ باشه؟ خدای بزرگ مگه میشه؟ گرافیک رو ببینید. بازی اینقدر بزرگ دیده بودیم ولی من نه تا با این حد جزئیات و این حد گرافیک. مثلا بازی مثل نومنز سکای همچین چیزایی. 2023 باز تاریخ دقیقش رو دوباره نگفتم. کنسول پی سی گیم پس استیم. starfieldgame.com آدرس سایتشون. از روز اول با گیم پس. ظاهرا تموم شد. ببینیم تموم شد. همه بازی ها رو دوباره تا از اول نشون داد. ببینید 12 ماه آینده از ایکس باکس. Redfall, Forza Motorsport, ARK, Sea of Thieves, Plague Tale,
دیابلو. مایکروسافت فلایت سیمولیتر، داستان‌های جدید، سفرهای جدید، جهان‌های جدید. اسمشون همشون نوشت ردفال. یعنی همشون در 12 ماه آینده منتشر میشن. اینم که 100% شد حداقل مشخص شد. بله خب تمام شد دوستان. کنفرانس و یا رویداد خیلی بزرگی بود برای ایکس باکس. بازی‌های زیادی داشتیم، گفتن بیش از 100 تا عنوان داشتیم که همشون در 12 ماه آینده قرار منتشر بشن و همشون هم بیشترشون برای گیم پس هم میان. از همون روز اول دو تا بازی که اصلا مهمتر بودن برای اول آخر نگه داشته بودن، ردفال بود که بازی قشنگی بود و مهمتر از همه استارفیلد که برای آخرش نشون داده بودن نگه داشته بودن که واقعا تعجب میکنه آدم از این همه بزرگی که این بازی داره. ولی خب در مورد داستان یکم سوال برانگیزه. حتما نظر خودتون در قسمت کامنت ها بنویسید که نظر شما چیه. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. ممنون که از کانال خودتون استارفیلد گیم تیوی دیدید. تا یک ویدیو دیگه از کانال استارفیلد گیم تیوی شما رو خدا بزرگ می‌سپارم. خدا نگهدار.